Wid tid aɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a. 24 iseggasen i iɛeddan ɣef lmut n Lwennas, mazal ad d-nawi awal u mazal ad d-nini aṭas n wawal, mi aṭas n leqdicat i t-yettilin, aṭas n tejmilin i tt-yuɣalen, i d as-yettuɣalen, akken daɣen atik aṭas n yedlisen i d ad-yetteffɣen, aṭas ula d mazal i yettwaxedmen, u aṭas daɣen atik n leqdic i yettilin i wakken yiwwas, yiwwas, tajmilt tameqqrant akk i ilaq ad tettwaxdam, s akken asmi ara d-tban tidet ɣef lmut-is, anwi i t-yenɣan, acuɣer i d ay t-nɣan, wagi d ay ulac amaziɣ ur nettqellib ara ad iẓer tidet, yiwwas ilaq ad d-tban. I tmeddit n wass-a, daɣen atik ad nkemmel awal dima ɣef Lwennas Meɛtub, u d ayen dagi yid-neɣ di le plateau, ad tili Malika Meɛtub d weltma-s n Lwennas, ad fell-as yeɛfu ṛṛeḥm, d daɣen atik i yellan président d'honneur la fondation Lwennas Meɛtub. Malika, azul fell-am. Azul, Kamal, azul akk i wigad i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ. Ad yili daɣen atik yid-neɣ yiwen ilemẓi i d-yuran yiwen udlis s wazal-is ɣef Lwennas Meɛtub, win mi isemma Anazbay neɣ Le Résistant, wagi d Mass Muḥemmed Gaya, azul fell-ak. Azul a Kamal, azul i wid i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ kečč yid-neɣ. Ad yili daɣen atik s ttawil n Zoom Muḥend Uremḍan Larab, netta daɣen atik d yiwen i d-isuffɣen adlis d amaynut ɣef Lwennas Meɛtub, win mi yefka isem Lwennas Meɛtub d azamul imaziɣen. Muḥend Larab, azul fell-ak. Azul merra fell-awen, a ayetma. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ. Ahat tuttra tamezwarut ad d-zwareɣ deg-m, Malika, ahat d asteqsi, amek i tettili Malika Meɛtub, ma tmuqleḍ akkagi liḥala-m, xaṭer d ayen yessewhamen, d ayen yessexlaɛen, 24 juin, aql-aɣ 24 juin, d l'anniversaire, d amulli-inem, lameɛna daɣen atik si lǧiha nniḍen, d amulli yettwaḥzen, imi yesɛa deg-s lewcem n leḥzen d ameqqran, beɛda ma d-nesmekti lmut n Lwennas Meɛtub le 25. Nekk ttwaliɣ-t deg-s tudert, deg-s lmut. D'ailleurs, 24 iseggasen ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ talalit-iw, nettat akked lmut n Lwennas mlalent. D ayen qerriḥen aṭas. Amek i tettili Malika, xaṭer tura Nna Ɛelǧiya tewweḍ leɛfu Rebbi, argaz-im Ṣaleḥ ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad fell-asen yeɛfu yerḥem di sin yid-sen, mmi-m Asirem atan di tmurt, kemm aql-ikem dagi di lɣerba, ccɣel tudert-inem ruḥen-am akk les repères, neɣ tufiḍ iman-im, neɣ tettqellibeḍ, amek i d ay teḍra yid-m? Teẓriḍ, am ufrux ma tgezmeḍ afriwen, lmut n yemma akked lmut n Ṣaleḥ ḥuzan-iyi aṭas, aṭas, axaṭer lliɣ ɣer-sen i senndeɣ. Ass-agi ggriɣ-d, xas ma ggriɣ-d weḥd-i, bon, llan warrac-agi, llan warraw-iw, yella usirem, tella lehna akked lehna. Lameɛna yeṣɛeb lḥal, axaṭer uɣaleɣ, ayen akken i yakk taɛkemt bubben, ǧǧan-iyi-tt-id daɣen d i nekk. Annect-agi d ayen iweɛren. Ass-agi, xas ma ulac-iten, ad ttaɛraḍeɣ akken ad d-jemɛeɣ leɛqel-iw, akken ad d-jemɛeɣ ṣṣeḥḥa-inu, i wakken ad qableɣ aṭas n lumuṛ, aṭas n lecɣal, i annect-agi d ayen iweɛren, axaṭer zik-nni, xas ma ruḥeɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, tella yemma ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad tt-ciwreɣ, ad iyi-d-tefk ṛṛay-is, axaṭer c'était une femme très, très sage. Ass-agi, ilaq ad qableɣ ddunit weḥd-i. Ilaq d nekk ay qazmen timsal, yerna ilaq ad sɛuɣ aṭas n lxaṭer, axaṭer taswiɛt qerriḥet, ilaq ad ɛebbiɣ tikwal, yerna ad knuɣ, axaṭer d ayen iweɛren mliḥ. Yella yiwen usteqsi tikwal ittezzi deg wallaɣ-iw, maca ass-agi ad am-t-id-iniɣ. Di teqbaylit, qqaren-ak win issnen taqbaylit, mi ara iɣab wergaz, ad tbeddeḍ ɣer warraw-is, u ad tbeddeḍ ɣer twacult-is, d tawki d tamezwarut. Uqbel ad terfeḍ isem n wergaz iruḥen, ad tmuqleḍ ɣer wid yeddren, abeɛda arraw-is, tameṭṭut-is, yessetma-s, yemma-s. Amek i teḍra yid-wen? Est-ce que tḥusseḍ iman-im d akken ass n wass-a aṭas i d-isteqsayen amek i tella liḥala n tmeṭṭut n Lwennas, Nadia, amek i tella liḥala n weltma-s, Malika, neɣ am akken imi ara d-iḥḍer 25 juin, nettmektay-d akk Lwennas, umbeɛd useggas, ussan iɛeddan, nettmektay-d Lwennas, mi nettettu tawacult-is, nettettu tameṭṭut-is, nettettu ahat weltma-s d twacult-is s umata. Teẓriḍ, ur smuquleɣ ara widak ur d-nesteqsay ara, ttwaliɣ wigad i d-yesteqsayen, c'est que llan wigad, llant, ama d tilawin, ama d irgazen, i d-yesteqsayen akkagi fell-aneɣ, et c'est des gens, jamais ad sen-tesleḍ akkagi sur le plan public, neɣ, c'est des gens discrets. Ẓran tadyant-nneɣ. Tura, win ur d-nesteqsa ara, amar d lweqt ur yesɛi ara. C'est-à-dire ur ttarraɣ ara di lxaṭer-iw. Lameɛna, ttmeyyizeɣ, ttwaliɣ, qqareɣ-as, akken yeqqar Lwennas deg wawal-is, teɣzi n leɛmer tesserbeḥ. Win yeddren ad t-id-addren. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Malika, xaṭer aṭas n wawal ad d-nesqerdec, imi ass-agi tewwiḍ-aɣ-id yiwet n tmuffirt, une surprise, d ayen yessefraḥen aṭas, ar deqqal kunwi, akked kunemti teddum yid-neɣ, ad t-id-nwali. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Muḥemmed Gaya, turiḍ adlis anazbay, Le Résistant Lwennas Meɛtub, xaṭer tesmektaḍ akken adlis-agi, aṭas ayagi d-yeffeɣ? Aṭas ayagi, d tidet. D adlis i uriɣ asmi lliɣ déjà d aqeddac, yiwen seg iɛeggalen n Lsas Meɛtub Lwennas. Donc, uriɣ-t en 2008 i t-uriɣ. Donc, syenna, donc, d adlis yettwarun s teqbaylit kan. D tikti, donc, c'est ma manière daɣen, d tajmilt-inu i Lwennas, akka am icennayen, am s kra wid ixedmen tajmilt i Lwennas. Kini d tajmilt i xedmeɣ, i walaɣ. Ayen yeɛnan anazbay, Le Résistant, akken teẓram, ɣur-i tajmilt i nezmer ad nexdem i yiwen i yefkan idammen-is, i yefkan tarwiḥt-is, i yeǧǧan iman-is akken ad yac uɣref-is di tlelli, di tugdut, akken ad kemmlen abrid n tlelli. Nezmer kan ad s-nexdem tajmilt s tutlayt ɣef i yecna, ɣef yettnaḍaḥ, yemmut. Voilà, et d tidet, voilà, donc, d adlis i d-yeffɣen deg useggas 2008, syin ɛawdeɣ-as-d plusieurs fois, ama daɣen, ama di tmurt, ama dagi di Fransa, voilà. Sdaxel, daɣen, tik am akken tbeggneḍ-d Lwennas s tezlatin-is ɣef tedyanin i yeḍran deg umezruy-nneɣ. Mkul tadyant, ad naf d akken Lwennas yecna-tt, yefka-d tanagit, neɣ yefka-d yiwet n tidet i wakken imdanen ad tt-issinen. Akkagi, donc, adlis-iw bniɣ-t ɣef waya, s waya. Akken neẓra, Lwennas, ma teẓram, xas akka yebda ccna, yebda ccna, maca yettuɣal ɣer iseggasen asmi yella meẓẓi, ama d ccfawat, ama d ayen i s-d-ḥekkun, ama i s-d-teḥka yemma-s, d ayen i iɛic di taddart, d ayen i iwala, i yessel. Yettuɣal daɣen, akken neẓra daɣen Lwennas d win i yeqqaren aṭas, aṭas tiktabin. Ɣef waya, ad naf, nezmer ad naf la discographie Lwennas, ayen akk i yecna Lwennas, ad naf kra n temsal yettuɣal ɣer deffir, ɣer umezruy. Daɣen ɣur-s yettwali daɣen amezruy-agi ilaq ad t-id-yeǧǧ, ilaq ad yeqqim. Ma waliɣ nekkini la génération-inu neɣ ama tura, ulac wi yeẓran, ulac wi iheddren aṭas, par exemple, ɣef la crise tazɣent n 63. Lwennas, mais lɣaci ufan-tt-id deg tezlatin. Ad nuɣal ɣer les beaux jours de bombe, ɣef wid i ixedmen, axaṭer aussi Lwennas deg tezlatin-is yesbeggen-d irgazen i ixedmen ɣef teqbaylit, ɣef udrar d warraw-is. Ad neṭṭef ɣef Harun, ɣef Meǧbar, widak-agi akk daɣen, ama daɣen aṭas ɣef tilawin nniḍen i ixedmen amezruy. Donc Lwennas isedda-d deg ayen widak, amezruy, yewwi-d ayen i yeḍran, neɣ abrid nerfed s Leqbayel, s Yimaziɣen, s tezlatin n Lwennas i neẓra belli i ssnen imdanen Harun, i ssnen imdanen, sinon ulac même des partis politiques neɣ imussuten nniḍen, wacu i d-yettaddren ismawen-agi. Ad ten-id-naf deg. Nezmer même ad d-nernu, i wakken, ma twalaḍ llant kra n tezlatin, ad s-tiniḍ il était chroniqueur d'un journal. Ma twaliḍ le changement jeudi vendredi, mi tuɣal lexmis d lǧemɛa, tura ilmeẓyen ufan-tt-id d lexmis d lǧemɛa. Lameɛna zik-nni tella d ssebt d lḥedd. Lexmis mi d-yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer i myezwaǧen, c'est-à-dire un jeune yezmer ad iqelleb amek lweqt-nni, deg wacu l'alliance arabo-ba'athiste, amek texdem i wakken ad rren di Lezzayer, tuɣal d jeudi vendredi, daɣenni llan aṭas tedyaniyin ad tent-tafeḍ d ayen yeɛnan, par exemple, la philosophie, neɣ, par exemple, l'épée de Damoclès. L'épée de Damoclès s trumit, i Lwennas, ma twalaḍ yerra-t-id s teqbaylit, ad t-yefhem n'importe qui. Ajenwi ɛelqen nnig-i, ciṭ ciṭ ad d-yettaẓ s ixef-iw. Ça, c'est l'épée de Damoclès. Et ça, c'est extraordinaire. Ma twaliḍ, ma d rrṣaṣ i ineqqen, ma tesleḍ la musique-nni, d'ailleurs, di taɣect-nni, dinna kan i yessexdem ṭun, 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 ṭun. Dinna, c'est le cri de l'aigle royal. Ma yeɛli igider, ma d-iṣubb. Et ixdem-it s la musique kan. Donc, yettawi-d amaynut, yerna acu yelhan di Lwennas, xas akkenni c'est un militant, iqeddec ɣef tmaziɣt, iqeddec ɣef wayen yeɛnan irkelli tidyanin akk yettilin deg tmurt, lameɛna, il était perfectionniste di lxedma-ines. Yekreh yir lxedma. Yekreh, ma yekcem ɣer studio, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yettɛawad u yettɛawad, arma yessufeɣ-d ayen yelhan. Ayɣer? Ula d la photo i yettextiri, yesmuqul akken la photo ad tili d'actualité. Ma s-tiniḍ a lwad, acimi akka tessexdmeḍ akk annect-agi, les photos d wamek ad textireḍ yiwet? Yenna-d, écoute, yenna-d akka ad ferḥen warrac-nneɣ. Ma yeddem le disque-nni ad t-yesneɛt i wigad mačči d iqbayliyen, ur s-yeqqar ara acennay-agi-nwen atan ur yemciḍ ara akken yelha, neɣ iceṭṭiḍen-is cemten. C'est-à-dire, yesseḥsab i kullec. Yal lḥaǧa yesseḥsab-as. Et di lxedma, il était perfectionniste, yezmer ad isemmeḥ di kullec. Ma di lḥaǧa, lmusiqa neɣ ccna-ines, dagi ur, il accorde pas de crédit, ur yezmir ara ad k-isemmeḥ i bzis. Wagi daɣen, acḥal tikkal les musiciens i ixeddmen yid-s fkan tanagit-nsen, d akken Lwennas mačči d win i ixedmen zzerb i yiman-is, issutur dima i les musiciens, fket-d tamussni-nwen, nekkini aql-i dagi wejdeɣ ayen d-wwin wayen yelhan ad xedmeɣ. Acḥal tikkal daxel n studio ad tafeḍ yiwen ad d-ixdem lḥaǧa, s-yini d tagi bɣiɣ, urar d tagi, d tagi bɣiɣ. Ad naf d akken d yiwen yesɛa l'esprit d'ouverture meqqret, d yiwen i yettqelliben beaucoup plus axeddim-is ad igerrez s waṭas. Mazal ad uɣaleɣ ɣur-m a Malika akked Muḥemmed, imi yid-neɣ daɣen atik Muḥend Uremḍan Larab. Muḥend Uremḍan? Monsieur Larab? Alors, Mass Larab, kečč daɣen atik tessufɣeḍ-d yiwen udlis d amaynut, ahat tuttra, d acu yellan d amaynut deg umaynut-agi d d-yeffɣen? Acu yellan, yeɛni, d amaynut, wagi, yeɛni, d tajmilt i s-nexdem i Lwennas, imi yal aseggas, yeɛni, yetteffeɣ-d wayen, xeddmen-as lɣaci tijmilin, u d amdan, imi akken i k-d-nniɣ, yeɛni, c'est un militant qui, yeɛni, qui mérite, u Lwennas nezmer ad t-nerr am imezwura, yeɛni, i d-ineǧren abrid i la militance-agi n tmaziɣt, am Bennay Waɛli, Ɛmer Uld Ḥemmuda, Mbarek, yeɛni netta yewwi-d abrid-nsen, nekkni daɣen aql-aɣ nettkemmil f wayen i d-yeǧǧa. Alors, deg udlis i d ay turiḍ, ad d-tesmektiḍ akken turiḍ s tutlayt n tmaziɣt. Rajagini yella anda, di tazwara, oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, suref-iyi. Nniɣ-ak, yeɛni wagi d tajmilt, yewwi-d ɣef wayen akk yexdem Lwennas, yeɛni les textes n Lwennas, tella une introduction, neɣ une préface n Smaɛil Meǧber, akka tinigit-is ɣef winat, ɣef Lwennas, yella winat Meqqran Ruǧan, yella winat Ḥabib Fuad, yiwen d amerruki, i d-yefkan daɣen winat un témoignage ɣef Lwennas. Syin d asawen, llan daɣen asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, lɣaci gan-as tijmilin, yeɛni aṭas isefra i d-wwin lɣaci, yeɛni lɣaci i d-icehden, yeɛni ayen akk yexdem Lwennas, yeɛni ulac win i t-ixedmen ar ass-agi, yeɛni si timunent n Lezzayer, aṭas i d-icehden fell-as, yeɛni ama d ayen i d-yewwi i tmaziɣt, ama d ayen akk inuḍeḥ, yeɛni ar ass-a ulac win i t-ixedmen, imi kunwi di tazwara mi d-tewwim awal akkagini, llant, yeɛni, les questions très délicates di tallit-nni, ulac, yeɛni, un poète, neɣ un artiste, neɣ un journaliste i d-ihedren fell-as. Le cas, par exemple, n Muḥend Uharun, le cas ayen i sen-yeḍran i Leqbayel en 1963, asmi, yeɛni, adabu yewwḍen ar dinna, ar tmurt n Leqbayel, daɣen asmi ayen wwin wigi ar lḥebs, ayen akk i d-yenna Lwennas, ulac win i t-id-yennan. Ma twaliḍ akk ayen yexdem Lwennas, yeɛni di 20 neɣ di 30 sna, Lwennas d adlis umezruy, yeɛni c'est un livre d'histoire. Yeɛni, ma tfeṣleḍ tizlatin-is neɣ isefra-ines, yal asefru ad tafeḍ, c'est un livre, ad tafeḍ ayen ad k-d-yawi ɣef tedyant yeḍran di tmurt n Lezzayer. Annect-agi d ayen ibanen d akken ma txedmeḍ taɣuri n uḍris, ad tafeḍ tizlatin n Lwennas, tzemreḍ ad k-awin ar waṭas n wayen icudden lqayen, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer tedyanin n umezruy, tzemreḍ daɣen ad truḥeḍ ɣer tikta tigraɣlanin, xaṭer quand même, il y a des idées universalistes daxel tezlatin n Lwennas, daɣen il y a des théories philosophiques i yezmer ad t-id-développer wamdan, ad tafeḍ llant tektabin neɣ idlisen i d-imeslayen s waṭas, kečč tzemreḍ ad ten-tafeḍ di leqdic i yexdem Lwennas Meɛtub. Maca keččini, a Mass Muḥend Uremḍan, teṭṭfeḍ-d di tazwara d tanagiyin, abeɛda tazwart ixdem-itt Smaɛil Meǧber, imi nettak azul d aḥmayan, tewwiḍ-d tanagit yiwen umaziɣ n Merruk, akked daɣen d yiwen i t-yessnen, umbeɛd teṭṭfeḍ tizlatin, turiḍ tizlatin s tutlayt n tmaziɣt. C'est-à-dire keččini turiḍ kan tizlatin, neɣ yella-d ma tɛerḍeḍ ahat ad txedmeḍ taɣuri ɣef tezlatin i yecna, neɣ d tira kan i wakken imdanen ad t-issinen? Xedm, ala, mačči d tira kan. Di tazwara-nni xedmeɣ-d une introduction, yeɛni la chanson kabyle, yeɛni durant la période n les années 50, les années 50, les années 60, almi i d-yewweḍ Lwennas. Yeɛni yal afennan n tallit-nni, acu i d-yewwi, mais on a fait daɣen une comparaison, aseggas mi i d-yekcem s annar, deg useggas-nni n 80 i d-yekcem Lwennas, yeɛni acu i d-yewwi? Llant leḥwayeǧ, yeɛni, si les années 60, 70, armi ay 80, llant leḥwayeǧ, yeɛni, ulac win i t-id-yennan. Siwa Lwennas i d-yezwaren yenna-t-id. Yeɛni, il a apporté beaucoup de choses à la chanson, et à la chanson kabyle et au combat amazigh. Alors, ad uɣaleɣ ɣer Massa Malika Meɛtub. Alors, Malika, ma nmuqel, yeɛni, aṭas n wid i yuran tizlatin n Lwennas, aṭas n wid i yuran ɣef Lwennas, tikwal ahat, est-ce que tesɛam tamuɣli, xas ulamma mačči tawacult, mačči ad s-nini belli ur ilaq ara, ur tesɛam ara azref ad tarum, mais tikwal tessuturem awufan ad yili lemcawar, xaṭer tikwal yettili-d tuccḍa, llan kra imeslayen, ahat, llant kra n temnaḍin mačči akken i s-qqaren, est-ce qu'on appelle tikwal amedyaz, yessexdam imeslayen, ahat amdan s tmeẓẓuɣt kan ara isel, ayen i isell akkenni, mačči d ayen i tzemreḍ ad taruḍ, xaṭer di tira, yella umedyaz yetturar s ṣṣut-is, maca di tira ad taruḍ akken nniḍen. Est-ce que iḍerru-d wannect-a? D ṣṣeḥ, d'ailleurs, tajmilt tameqqrant i Muḥend Uremḍan di leqdic-agi-ines, lameɛna awufan. D'ailleurs, c'est une surprise pour moi, axaṭer yeffeɣ-d wedlis f Lwennas, et je viens de l'apprendre à l'antenne. Et tella yiwet n temsalt, u ilaq, am akken i d-nniɣ llina, Lwennas c'est un perfectionniste. Ayen i d-yeǧǧa Lwennas, ayen i d-yeǧǧa d imeslayen-is. ur d-yeǧǧi ara arraw-is, lameɛna yeǧǧa-d tuɣac-is, yeǧǧa-d isefra-ines. Awufan, isefra-ines, ma ten-yaru umdan, ilaq ad iḥeṣṣen mliḥ amek yella ccɣel-nni. J'ai eu entre les mains le manuscrit il y a 24 ans, et nniɣ-as i Lwennas, mačči d lawan-is, axaṭer ilaq ad t-nani. Ad t-nani, ad nwali acu yellan daxel-is. Ɣef wayagi sḥassfeɣ aṭas, aṭas, ma waliɣ tesneɛteḍ-iyi, j'ai demandé juste deux titres. Qbel akka nebdu. Mass Muḥend Uremḍan. Qbel akka nebdu. Est-ce que Mass Muḥend Uremḍan? Alors, ma ulac uɣilif, tazlit ur sḥissif ara deg udlis-inek, ma ad aɣ-d-teɣreḍ amek i d ay turiḍ, nwiɣ ḥemmleɣ zik ɣelḍeɣ, sqebbaɣ lebɣi-w, ul-iw s lḥir i s-serrḥeɣ, yettwacrew yiẓri-w, yettwacrew yezwi. Ɣef temɣer ḍalleɣ, umbeɛd amek i turiḍ keččini? Sani d-tewwḍeḍ, anwa paragraphe? Alors, ul-iw s lḥir i s-serrḥeɣ, yettwacrew yezwi, ɣef temɣer ḍalleɣ. Tufiḍ-t-id? Nwiɣ zik, xaras. Alors, c'est le dernier paragraphe. Alors, nwiɣ ḥemmleɣ zik ɣelḍeɣ, sqebbaɣ lebɣi-w. Ul-iw s lḥir i s-serrḥeɣ, yettwacrew yezwi. Ɣef temɣer ḍalleɣ. Ɣef temɣer ḍalleɣ. Amek i turiḍ kečč mbeɛd? Turiḍ seg remjaɣ temẓi-w. Temẓi-w. Turiḍ seg remjaɣ temẓi-w. Alors, tura dagini, dagi tura ad d-iban wawal, xaṭer seg remjaɣ temẓi-w, ma s lwabɛa seg remjaɣ, d acu lmeɛna-s? Alors, kma tmuqleḍ ar umedyaz, ayen yura, dagi ad teǧǧa axir Malika. Dagi, d'ailleurs, c'est les deux textes kan que j'ai pris, dagi kan, hein. Uniɣ-ten zdat-k kan, ad twaliḍ, turiḍ seg remjaɣ temẓi-w. Or que dagi, Lwennas, il a innové. Il a utilisé, ad t-id-iniɣ s tefransist, il a utilisé deux verbes en un. Yella useggermej, et nnehta-nni i d-yexdem, yella wehmaj. Seg remjaɣ temẓi-w. Donc, dagi, c'est deux verbes en un. Lukan yella uciwer, lbaqi ur yettili ara umgirget-agi. D'accord. Lwennas imi ara yecnu, yesdakkel sin wamyagen, yerra-t amzun d yiwen, yessexdem-it s ṣṣut-is. Ma ad d-tiniḍ seg remjaɣ, tikwal ad tḥasseḍ am akken-nni ur icudd ara wawal. Mais netta s nnehta-nni d-yexdem, seg remjaɣ, yexdem ha, et le ha, nnehta-nni, c'est le ha, c'est le ha. Et ça a fait deux verbes en un. Et c'est ça, c'est pour ça, awufan, ad sen-iniɣ akk i widak i yebɣan ad arun tizlatin n Lwennas, ccwar yelha. Axaṭer nekkini mačči weḥd-i i lliɣ, yella un comité de lecture di la Fondation Matoub, et le comité de lecture-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d arrac-nneɣ, notamment Tewrirt. Et c'était des amis n Lwennas, deg wacu ttɛawaden akk tizlit, tizlit. Zemreɣ ad d-iniɣ, par exemple, mi tura, mi texdem la thèse-ines de doctorat, Linda Waṭaḥ. C'était des mois et des mois i d-tettazzal ar Tewrirt. Ulac win ur teẓri ara, même d les jeunes, tẓerr-iten, i wakken, c'est-à-dire, il y avait des corrections tout le temps, tout le temps. Yeɛla Seddiqi, mi yura taktabt-is, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yečča-yi aqerru. Lameɛna, maɛlic, ulac, ur s-nniɣ ara i bnadem ur ttaru ara, ur s-nniɣ ara ur xeddem ara, lameɛna, il faut restituer les choses telles qu'elles sont. Wagi, c'est le premier texte. Mass Muḥend Uremḍan, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Oui, Ala, s tidet, yeɛni, ayen-agi, c'est une réalité, c'est pas un, yeɛni, dagi, ur teḍlim ara, ayen i d-tenna ur teḍlim ara. Axaṭer daɣen di tezlatin n Lwennas, tikwal ma d agella tameẓẓuɣt weḥd-s, ilaq ad tili ur d-tettawi ara, xaṭer tezmer tameẓẓuɣt ad tesleḍ, mi ilaq ad tqelbeḍ. Tella diɣ tayeḍ nniḍen, a Mass Muḥend Uremḍan, tazlit Ayen Ayen. Ayen Ayen, tamezwarut. Ayen Ayen, attan di la page 255. Oui. Alors, ɛemmdeɣ-kem amzun jar i tiṭ, ul-iw d ayen ur d-ittmenni. Sellaw am yixef n tceṭṭiṭ, am tfexxart teqqdeḍ-iyi, uzzay tcelbeḍ tqeṭṭiṭ, neɣ amek i turiḍ? Neɣ lɣucc ur yezgil yeẓri. Alors, lɣucc, dagi diɣ d tamsalt, ad iseqsi walbeɛḍ, est-ce que Lwennas yura lɣucc, xaṭer lɣucc, est-ce que yettwali-t yeẓri? Neɣ, nekkni neqqar s teqbaylit, yesɛa, yella yiwen lemtel. Exact. Dagi, Kamal, déjà, meqbel, c'est-à-dire, yella, je suis pas sûr, nni teclabeḍ tqeṭṭiṭ, ad t-neǧǧ, maɛlic. Mais dagi, neɣ lɣucc ur yezgil yeẓri, non. Am uccen ur yezgil yeẓri. C'est-à-dire Lwennas, tellement. D'ailleurs, winna Rachid Mextari avait écrit deg yidlisen-ines, yenna-k, la voix Lwennas, c'est un instrument de musique. Tellement il arrive à manipuler sa voix akken i s-d-yeɛǧeb. Tikwal, tu es emporté par l'air. Mbeɛd, ur tfehmeḍ ara dagi am uccen ur tezgil yeẓri. Am uccen ur yezgil yeẓri. Mačči am lɣucc. Parce que dagi, ça change complètement le sens. Et d'ailleurs, cfiɣ en 99, il y avait un artiste, ur d-qqareɣ ara isem-is, qui avait repris s Leɛbit ay abeḥri. Et anda akken i s-yeqqar Lwennas, ma d lebḥer asma yeqqar, tamaziɣt assen ad tt-nagi. Netta yenna-yak, ma d lebḥer asma yeqqar, tamaziɣt assen ad tt-nawi. Assen ad tt-nawi, ça veut dire c'est l'impossible dagi. Mais assen ad tt-nagi, ça veut dire on continuera à la revendiquer. C'est-à-dire, twalaḍ, l'impossible. Xaṭer lebḥer ur yettɣar ara. Voilà. Bac ad iɣar lebḥer, bac tamaziɣt ad tt-nagi, c'est-à-dire, c'est de l'impossible ad nagi tamaziɣt. Xaṭer l'impossible ur d-iḍerru ara, ur d-iḍerru. Ur yettɣar ara. Mais wagi, yenna-yak tamaziɣt assen ad tt-nawi. C'est-à-dire impossible ad tt-nawi tmaziɣt. Dagi, c'est-à-dire icemmet akk taɣect-agi. Alors, Muḥend Uremḍan. F yiwen wawal. Voilà. Mass Muḥend Uremḍan? Oui, tella Kamal. Alors, c'est-à-dire, ayen yelhan daɣen deg udlis-agi-inek, xas ulamma turiḍ aṭas n tezlatin, tikwal llan kra akka, xaṭer kečč tessexdmeḍ aṭas tameẓẓuɣt, ma d akken fehmeɣ deg wayen i d ay turiḍ. Bɣiɣ kan ad, qbel, Muḥend Waɛmer, qbel ad, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer nekkni, taqbaylit, c'est une culture, c'est une langue, il y a beaucoup d'oralité. Asmi ur yettili, ur yelli ara, ur yelli ara tira. Donc, lɣaci, Lwennas cfiɣ, yettarra ddehn-is aṭas, aṭas, c'est-à-dire les nuances. Iwacu? Axaṭer yiwen wawal yezmer, bnadem-nni qui va l'écouter, c'est-à-dire il apprend rien. Par exemple, ma d-tiniḍ, tella yiwet taɣect akken, d'ailleurs, c'est devenu une blague. Lwennas, c'est-à-dire d'une manière amicale, akked winna akked Ḥmiduc, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Cfiɣ asmi iɣenna Ḥmiduc taɣect-nni, kkreɣ ad ṣubbeɣ s asif, ufiɣ lfergic ḥman, tenṭeq-d Malika, tenna-yi-d d leḥram. Asmi t-id-yemlal Lwennas, ixdem-as akka, wa Ḥmiduc, ukan tessin Malika leḥram, acu ad tt-yawin s asif? Tis snat, yenna-yas, Dagi, keččini d almad ay tesselmadeḍ i lɣaci-nneɣ, yenna-yas, ajeḥmum ur ileḥḥu ara d lferg. Ajeḥmum, il est solitaire, ma truḥeḍ ɣer lexla. Mačči d lferg ijeḥmam i d-yettafgen si daxel umadaɣ, neɣ yiwen. Annect-agi, c'est ça, c'est-à-dire amek lqayet teqbaylit. D'ailleurs, Lwennas yeqqar-d, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqar-d yiwen wawal, ma s-inin, tu es un génie. Yeqqar-as, ala, je ne suis pas un génie. Kkseɣ aɣebbar i wayen nesɛa yelha di teqbaylit. Ɣef wayagi, xas ma lɣaci zemren, widak akkagi, ad sḥissfen neɣ ur yi-ttḥemmilen ara, ur yi-ḥemmlen. Lameɛna, c'est-à-dire, ẓriɣ belli lehdur, awal akkagi, yal awal s lmeɛna-s, yal awal s wazal-is, yerna zik-nni nekni, d'ailleurs, Muḥend Uremḍan yeẓra, gar-aneɣ nekni akked At Yiraten, axaṭer d asif i gar-aneɣ. Xeddmen des joutes. Imedyazen n zik. Xeddmen des joutes gar At Ɛisi akked Wat Yiraten s isefra. S isefra, mais mačči d asefru kan akkagi, ad tessenṭeḍ, akken teqqar yemma, mačči d asnaya ad tessennuḍ lehdur. Ilaq lehdur-nni ad sɛun lmeɛna. Ama ad d-tiniḍ tura, neɣ lɣecc ur yezgil yeẓri, ad s-tiniḍ, win ifehmen taqbaylit, yini, dagi Lwennas yecceḍ-as leqlam. Ala, wagi d ayen igerrzen s waṭas, xaṭer xas ulamma aql-aɣ srid nettkemmil awal d ayen i icudden ɣef usenqed. Muḥend Uremḍan, ur ttruḥ ara, qqim yid-neɣ, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Mass Muḥemmed Gayad, ɛni tikkelt ad nkemmel awal, acu kan ad d-nwali ssebter udellel, sin akken ad d-nuɣal ar uḥric wis sin. Qqimet yid-neɣ, ur ttruḥut ara. Akka d-nuɣal nkemmel deg uḥric wis sin d imal akked Massa Malika Meɛtub, Mass Muḥemmed Gaya i yuran daɣen atik adlis imi isemma Anazbay, le résistant, s ttawil daɣen atik n Zoom Muḥend Uremḍan Larab n tigguran, yiwen udlis Meɛtub Lwennas azamul imaziɣen. Alors, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Gaya. Alors, deg wayen i d-ay-turiḍ keččini, tenniḍ-d akken i tessexdmeḍ tamedyazt n Lwennas akked ayen i icudden ɣer tedyanin i yeḍran di tmurt, ama d tadyant n 63, tadyant n yimeḥbas i yessersen lbumbat deg useggas-nni n 70, umbeɛd tadyant n 80, tadyant n 91, u lmut n Buḍyaf, teṭṭfeḍ tizlatin n Lwennas u teṭṭfeḍ tidyanin, mkul tadyant ad tessexdmeḍ ahat taqrint, ayen i yecna Lwennas, s tezlit n Lwennas, ad tkecmeḍ ɣer leqdic umezruy. Ad naf d akken amedyaz, d'une manière générale, s wudem-agi ameqqran, c'est le témoin de son temps. Ɣef annect-agi, anaẓur, s tezlatin-is tzemreḍ ad tlemdeḍ amezruy. D tidet, tura d annect-agi ilaq ad nexdem, wagi d abrid ilaq ad neḍfer. Tura, ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ayen i ɣ-d-ǧǧan imusnawen, ayen i ɣ-d-ǧǧan tura, Lwennas yekcem seg widak, seg yimezwura, seg yimusnawen. Ilaq, yeɛni, tura newweḍ-d ar talit anida ilaq ayen i yellan di ccna, ayen i yellan d awal, ilaq ad yuɣal ɣer tira, ad yeqqim d amezruy. Ɣef waya, tisuta-agi n tura, ilaq ad xemmement, ad walint deg ubrid-agi, d akken amezruy ilaq ad nɛiwed, surtout tira umezruy, axaṭer mačči amezruy akken i yella i t-id-nufa. C'est-à-dire, ce qu'on appelle s tutlayt n trumit l'histoire officielle, mačči d tinna i d l'histoire vraie. Vraie. Donc, axeddim-a, ilaq ad nẓer belli amezruy, c'est les associations, c'est les hommes de culture, c'est d inaẓuren ara irun amezruy, ad iɛawden tira umezruy, acku d nitni i yeẓran, yeɛni, tidet. Tidet, imi ɛacen-tt, walan-tt, ma yella d amezruy. Anaẓur ur yettaru ara amezruy, mais anaẓur ad yili d anagi ɣef tedyanin n umezruy. D tidet, mais maca, daɣen, imyura, d widak i irkelli, ilaq ad walin, ad fken tamuɣli-nsen ɣef umezruy, ad walin ayen ad ṣeggmen, ayen ad d-rren ar tidet. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ɣef wayen yeɛnan ɣef tira, ɣef tutlayt, xaṭer nekkni acu kulli i ɣ-d-yewwin, ayen kulli i d lsas daɣen, d tira. Tamaziɣt neɣ taqbaylit. Ma yella ass-agi adlis nekkini, tikti-inu, surtout ɣef adlis-agi ɣef Lwennas Meɛtub, akken imdanen ur qqaren ara ɣef Lwennas Meɛtub, yernu ad tkeččem, aṭas i d-yettarun s teqbaylit tura, yettarun tiktabin, idlisen, aṭas i tekcem daɣen tmaziɣt, tella deg iɣerbazen, sselmaden-tt. Donc, ilaq, yeɛni, ad d-naf iḍrisen ɣef imezwura, ɣef widak i yefkan tarwiḥt-nsen, ilaq ad naru ɣef tudert n Lwennas s teqbaylit. Ur tt-ttaruɣ ara s trumit. Ɣef waya, donc, ilaq ayen ad naru, ilaq wi yufan ad t-id-naru s tutlayt-nneɣ. Donc, wagi daɣen d amennuɣ nniḍen. Donc, yella umennuɣ aserti. Ahat tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ s wudem nniḍen, c'est-à-dire, ilaq ayen akk ara naru, xas ad ukan ad naru s tutlayt n trumit, xas ad ukan ad naru s tutlayt n taɛrabt, xas ad ukan ad naru s tutlayt n tegnizit, maca, ma deg yella yiwen ur yessin ara, ilaq ad s-d-ixdem tasuqilt ar tutlayt-nneɣ. Wid yuran s tutlayt-nneɣ ssen ad tt-arun, a rrbeḥ a tafat. Wid yuran s tutlayt nniḍen, awufan diɣen atik, ad ten-nesɛu diɣ s tutlayt-nneɣ. Ulac fell-as winna. Winna ulac fell-as. Mais, acu yuki-d ṣṣeḥ, bac ad neddu, bac ad teddu tutlayt-nneɣ, bac akken ad nuɣal, axaṭer tutlayt, acu yuki-d ṣṣeḥ, axaṭer ma yella nettaru s tutlayt-nneɣ, nuɣal ɣer laṣel. Ulac wa yeǧǧen lejdud-is, ulac wa yeǧǧen tayemmat, axaṭer tutlayt d tayemmat, d taddart, d tudert. Tudert-nneɣ. Ɣef waya, yeɛni, tamuɣli-inu, tutlayt, il faut, ilaq ad yili useqdec-ines deg uḥric-agi n tira. Aseqdec n tira. D ayen igerrzen, Mass Muḥemmed Gaya. Alors, Muḥend Uremḍan, Mass Lara. Merci. Oui, Kamal. Alors, deg udlis-inek daɣ kečči, ɣer taggara, teṭṭfeḍ-d am akken i tizlatin n Lwennas, txedmeḍ-as am akken d inzan, d lemtul, akken i s-yenna Lwennas, teṭṭfeḍ-d aṭas imeslayen, xaṭer aseggas-agi aṭas n wid i yesseqdacen deg wawal, akken i s-yeqqar Lwennas deg wawal-is, ad d-yawi akkagi yiwen ufir. Kečč daɣen atik aṭas i txedmeḍ deg udlis-agi-inek. Aywa. Wagi, yeɛni akken, tagi d l'expérience i d-yekkan, yeɛni akken yexdem Dda Lmulud, akken Ccix Muḥend Ulḥusin, yeɛni yeǧǧa-d awalen deg umezruy, ula d Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, yeǧǧa-d awalen, yeɛni deg umezruy. Dimi i rniɣ aḥric-nni, akken i s-yenna Lwennas, llan azal n 110 yefyar, anda i d-ggran d inzan, isseqdacen-ten yimdanen akkagini di tmeddurt n yal ass. Keččini, est-ce que wagini ahat d adlis amezwaru ad t-id-itbeɛ wayeḍ, axaṭer quand même, ad t-id-itbeɛ wayeḍ. Ɛla ḥsab amek i yettwabna udlis-agi, ad t-id-itbeɛ wayeḍ, sin ad yili l'analyse. Ad t-id-itbeɛ wayeḍ, wagini c'est le titre de l'apport de Meɛtub Lwennas pour la langue kabyle neɣ la culture kabyle. Ayen i d-yewwi, yeɛni, i teqbaylit. Imi llan kra, yeɛni, n wawalen, presque, yeɛni, ruḥen akkenni, ur ten-sseqdacen ara di temnaḍin nniḍen, mais netta il les a sauvegardés dans les textes-ines. Ahat wagi diɣ d ayen igerrzen. Ad uɣaleɣ ɣur-m, Massa Malika. Alors, Malika, ass-agi tewwiḍ-aɣ-d yiwet n terzeft, xas ulamma. Meqbel tagi, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ a Kamal, ma twalaḍ les deux préfaces i yettwaxedmen, i sin, ama d Meǧbar Muḥ Smaɛil taddart-nneɣ, et même winnat, le deuxième, i ixedmen Meqqran Ruǧan. Meqqran Ruǧan, aṭas ur nettmeslay ara fell-as. Il fait partie, justement, des détenus de 75. Et aṭas i yura, et c'est quelqu'un d'extraordinaire. D'ailleurs, il était parmi les membres fondateurs de la Fondation Matoub Lounès. Akka, ad s-nerr tajmilt tameqqrant, ad d-nesmekti d akken ula d Lwennas di tudert-is yerra tajmilt i Smaɛil Meǧbar akked wid, am Ḥbusiw, aṭas mi yerra wid yettwaḥebsen di tallit-nni. Alors, tewwiḍ-aɣ-d yiwen udlis, justement, n Lwennas Meɛtub, amek i yettaru isefra-ines, u adlis-agi, xaṭer tikkelt tamezwarut, ahat ad d-nini usenɛet-ines i wid ttwalin akka lawan-a. Alors. Hatay. Kan. Atah a Kamal. D yiwen si les manuscrits n Lwennas, qui date des années 80. Et, alors, yura-d Souvenir de Hamid, le 1er juin, plutôt, 1er janvier 80. Tecfiḍ asmi d-nuɣal, d'ailleurs, akken i d-neddukel di tkerrust, si Genève, si la Suisse, mi yemmut Ḥusin Ayt Ḥmed. Ḥusin Ayt Ḥmed, ma tecfiḍ, nuɣal-d akkenni akked Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tecfiḍ, nniɣ-as, Ḥamid, tefkiḍ-as un cahier i Lwennas? Yenna-d, ih, d ṣṣeḥ, yenna-d, ayɣer mazal-it? Twalaḍ Ḥamid amek yettqeṣṣir? Eh ben, effectivement, le cahier-agi, mi d-yusa Lwennas à Fransa, mi yella akken di les éditions Azwaw, donc d Ḥamid i s-yefkan le carnet, Lwennas il l'a noirci. Mi daxel-agi, ad naf d akken aṭas n tezlatin i yecna, i yura Lwennas, la, justement, tewwiḍ zgelli amek Lwennas, c'est un perfectionniste. Des fois, ad tafeḍ ad t-yaru, umbeɛd ad s-iɛawed tira, tikwal ad tafeḍ ad d-ikkes ciṭuḥ deg yiwen usefru d aqdim, ad t-iseddu ɣer usefru d amaynut, ad d-ixdem tazlit nniḍen. Akka. Akka i ixeddem, c'est-à-dire, tikwal, même ma yekcem ar daxel le studio, di le studio yettɛawad isefra. Mačči akkenni i ten-yexdem ara d-ffɣen. Même daxel le studio, à la dernière minute, yettbeddil isefra. I dagi, aṭas isefra ur yecni ara Lwennas, yura-ten dagi. Aṭas i yellan ur ten-yura ara. Non, yura-ten, ur ten-yecni ara. Ur ten-yecni, pardon, ur ten-yecni ara. Je suis ému même, ma ten-id, Ah bah oui, tettwaliḍ amek i yettaru. Yerna yettaru melmi ten-yura, ah? Ad yaru, yerna ad ten-yestenyi. Ad ten-yestenyi, ad imarki, par exemple, ixdem-it le 10 septembre 1980. 80, paroles et musique, Lounès Matoub. Berzidan, l'Algérie. L'Algérie. Et ad twaliḍ, ad ɛerḍeɣ ad d-ɣreɣ ciṭuḥ seg-s akkagi i widak i ɣ-d-yettwalin, axaṭer mačči d ayen ad d-iniɣ nekkini qui est important, d ayen i d-yenna Lwennas. Yenna-yak dagi, Berzidan n l'Algérie yugad iḍelli mi d-tewweḍ tegnit n ddiq. Ɣer Wehran i yeḥlelli, tattalt-is tefsi, iḍes ixerb-as, iḍes, pardon, iḍes ixebbel-as-t lxiq. Imaziɣen arkelli skeflen-d lemkaḥel-nni, di lḥerma yewwet iceqqiq. Les Frères musulmans begsen, zemḍen arkasen, ad rren imdanen deg waluḍ. D Yeḥyawi i sen-yesneɛten akal megglen i wakken ad yerwu ubelluḍ. Idurar mi d-meǧǧden, idammen bɣan asen, idurar mi d-meǧǧden, d aɛmam i bɣan asen-qqnen, a mmi-s, d acu tettraǧuḍ? Mmi-s n udrar. Sinna, la fin, acu d-yenna dagi, yenna-yak i wakken ad tṣeggem Lezzayer, agdud ad yezher, ad neffeɣ si la Ligue arabe. Berzidan yid-s ad nehḍer, ma yenna-d ayɣer, as-nini yekfa uqezzeb. Tamurt n Lezzayer, ma tarabizi ulayɣer, taqbaylit ad tɛahed ṣṣxab. Il a été fait le 10 septembre 1980. Et c'est l'actualité. Ah bah oui. Il a exposé le vrai problème. Voilà. Et ass-agi, ma tesleḍ, twaliḍ, même ugad ur nettmeslay ara taqbaylit, ur nettmeslay ara tamaziɣt, ad sen-tesleḍ, ad k-d-inin laṣel-nneɣ, nekni mačči d aɛraben, mačči d si ccerq i d-nusa, nekni nesɛa tutlayt, nesɛa laṣel, nesɛa tamurt. Il a exposé un problème géopolitique. Tout à fait. Même la Ligue arabe, ad tafeḍ belli amek i d-tlul, amek i tettwaxdam, et comment ils ont, en 1974, ils ont exigé pour l'arabisation de l'Afrique du Nord. Umbeɛd, diɣen, aseggas-agi, ad naf d akken, même sur le plan politique, l'isolement, amek i ixeddem la Ligue arabe, amek i tettabaɛ les puissances i yesɛan tadrimt, u nekkni ur nesɛi, ur senden fell-aɣ, ur nsenned fell-asen, ur nufi acu ɣ-icerken, la amezruy, la stratégie politique. Annect-agi, Lwennas, déjà en 1980, yessers-it-id ɣer ṭṭabla, mebla lxuf, mebla kukru, mi nat tiquranin. Mais c'est-à-dire, mais tigi ur tt-yecni ara, ur tt-yecni ara, axaṭer Lwennas yenna-ak nekk am tzemmurt. Yettarew, yesɛa aṭas isefra, donc tikwal il est obligé ad yextir kan akkagi tidak ay yecnu. Tagi daɣenni, ixdem-itt le 22 octobre 1980, teffeɣ-d akken nniḍen, lameɛna l'introduction i s-yexdem, mačči akken, et c'est l'actualité n wass-agi, i tagi zemreɣ ad d-iniɣ, ad tt-hduɣ akk i warrac-nneɣ anda ma llan, ama d widak yettwaḥebsen, ama d widak ur nezmir ad nruḥ ar tmurt, ama d widak yerfan, ama d widak umi yeɛmer nnjem, ama d widak i yebɣan leslak, ad sen-tt-hduɣ. Yenna-yak, jemɛet awal, ma ad tt-nerfed neɣ ad s-nebru. Liḥala tmal, times ad tḥegges aserɣu. I tagi d taɣect-nni n wacu k-yeqqar, xerben lecɣal, wi tḥuza tqubbet ad yettu. Nettemyazzal, allaɣ itezzi irennu, ibur ccwal, kifawa abururu. Et je prends la fin et je la dédie à tous. Zwi iman-ik, sfeḍ iẓri-k a mmi-s n lḥer, yettwarez nnif, sneslent mebla aciwer, ɛemmer lfuci-k, tbegseḍ ad d-nerr ttar. Tagi diɣ toujours Tagi, ixdem-itt le 22 octobre 1980. Et asefru-agi, je crois que wagi i s-yekkes, d ayen n wacu ilaq ad mjamalen fell-as warrac-nneɣ Leqbayel, axaṭer ass-agi, ma nwali, aql-aɣ nuɣal am isufa. Ad nettmengas gar-aneɣ, et ad s-tiniḍ times-nni iceɛlen, ad nzehhu yis. Donc, ma ak-yini, jemɛet awal, ma ad tt-nerfed neɣ ad s-nebru. Liḥala tmal, times ad tḥeggeṣ aserɣu. Yal yiwen ad s-ixemmem. Yal yiwen ad iwali, ad yennejmaɛ netta akked lxaṭer-is, ad yennejmaɛ akked widak iḥemmel, ad iwali, ilaq tifrat. Axaṭer ma nkemmel akkagi, akken i s-yeqqar Lwennas, ugadeɣ d laṣel-inu i d asfel-ines. Tagi, c'était une chanson i yexdem dans les années 80, ixdem-itt d tamecṭuḥt, yerna, et ces chansons-là sɛant même la musique. La musique. Alors, yenna-yak, mi yi-d-yeɛqel d aqbayli, yuẓa-d ɣer ɣur-i, yecmumeḥ-d uqbel taḍsa. Yenna aql-ak d inebgi, yenna-d aql-ak d inebgi, ass-a sɛiɣ-d mmi, semmaɣ-as Masinisa. Imekken-iyi-d lfuci, yenna-d ddu-d yid-i. Deg wannar tebda tmeɣra. Aqeṣṣab ad d-yesmiḥḥi, ṭṭbel ad tt-yerwi, ters-d s lǧebba tninna. Ilul-d weqcic di lḥara s ṣṣeḥḥa d lehna. Mi meqqer, ad s-nemel iɛdawen-is. Ad ten-iqabel s tirrugza. Ad yazen lhiba, ad yazen lhiba, ad yerr aɛrab gar wallen-is. Sɛant sser teqbayliyin d lḥerma n tudrin, kul axxam yesɛa lhiba. Ma d widak nɣant tismin, akken bɣan inin, akken bɣan inin, sennig-sen i d-nettekka. D tiquranin ayen igerrzen. Mais greɣ tamawt d akken d tizlatin n 80 akk i yexdem dagi, ccɣel am akken. Dagi, c'était 80. Donc, imi s-id-yefka, ad smektaɣ. Yefka-yas-t-id Ḥamid. Ḥamid, le 1er janvier. Ḥamid, bac xaṭer wid ɣ-ttwalan akka. Xaṭer Lwennas akka s-yessawal Ḥamid. Ḥamid d Yidir, d Yidir. Fell-as yeɛfu yerḥem. Et yefka-yas-t, après, yebda Yellu Nwar Sisi. Yettaru. Voilà. Tallit-nni, revendication identitaire surtout, seg yimaren, yeɛni, aseggas n 80, imir-nni d aseggas deg ur nmuqel daɣen tigira tamawt, llan aṭas n yisefra anida yettɛawad-asen tira, amek i ixeddem la correction di tira-ines, beɛda. Dagi, par exemple, ad twaliḍ amek yettɛawad, c'est extraordinaire. Des ratures, mais tikwal, même les ratures-nni, ttaɛraḍeɣ amek ad t-id-déchiffriɣ, ad tafeḍ lhant. Ɣef wayagi, awufan, yal yiwen ccɣel-is. Akken yeqqar Lwennas, yal yiwen akken tenfeɛ tikti-s, yettak udem, yal yiwen akken yenfeɛ ṣṣut-is, yettak udem i tikti-s, ulac win llan nnig wa. C'est-à-dire, awufan, bɣiɣ i wakken lɣaci ay yeǧǧen ciṭuḥ tranquille. Xaṭer ccɣel-iw, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Tfehmeḍ-iyi? Mais ur zmireɣ ara ad iliɣ deg unnar, ad iliɣ dahin, axaṭer lecɣal-agi ilaq-as-d tarusi n leɛqel, ad tjemɛeḍ wigad ad ten-yarun, widak ad ten-ixedmen. Par exemple, j'ai discuté avec des professeurs, l'université n Tizi Uzzu, asmi xedmen le colloque-nni f Lwennas, nnan-d, on va faire un comité scientifique. Nnan-d axaṭer nekni, actuellement, xas nxeddem ama f Mɛemmri, ama f widak inaẓuren akk nniḍen, mais on n'a pas de support. Amek ttarun, et cetera. Nnan-d, mais le fait tesɛam kunwi akkagi les supports-agi, ça peut être d agerruj ur nettfakka i teqbaylit, axaṭer nezmer ad nwali amek yettaru, dans quel état d'esprit, amek les ratures-agi seg wansi d-usant, et cetera. Donc, c'est un travail scientifique qui peut servir i lebda i uzekka. Voilà. Justement, ahat, Gaya, kečči neɣ Muḥend Remḍan, wid yettarun, tira tecbeḥ, maca daɣen tira imi ara taruḍ, aseggas-agi turam tizlatin, kečči teṭṭfeḍ-d tidyanin, turiḍ isefra i icudden ɣer tedyanin. Est-ce que tesfehmeḍ tidyanin-nni, amek i ttwabnant, amek i ḍrant, amek i llant, neɣ tessendeḍ kan ɣer usefru, amek i t-id-yenna? Fkiɣ tamuɣli, yeɛni, i yellan, am akken i tt-id-yenna Lwennas, am akken daɣen llant tikwal, Lwennas, il les a pas vraiment développés, yeɛni, akken iwata. Netta d amedyaz, netta kan d awehhi, mais nekkni, yeɛni, nefka-t-id, nefka-tent-id, sfehmeɣ-d, yeɛni, deg tazɣent, par exemple, 63, ad neṭṭef, par exemple, ad d-nini, s amedya, ayen ulac tagmat i tmurt n Leqbayel. Donc, j'ai un petit peu, fkiɣ tamuɣli-inu, fkiɣ-d akkagi, sfehmeɣ-d un peu plus ɣef tezɣent, ɣef yeḍran ara. Yewhem Lwennas d acu yeǧǧan irgazen am Krim Belqasem d Muḥend Ulḥaǧ, yesɛan azal d ameqqran di tegrawla tazzayrit, susmen di tallit-agi, ur ten-iɣaḍ ara lḥal deg ayen yeɛnan, deg tamsalt-agi n 63, ad ilin ɣer tama n watmaten-nsen, ɣer Lwennas d beṭṭu amezwaru i sen-iḍran i Leqbayel. À partir de tamuɣli, yeɛni Lwennas, c'est-à-dire la déchirure, yeɛni ugur amezwaru, ayen yeɛnan di tmurt n Leqbayel, c'était à partir de 63 qu'il y avait vraiment i d-iban akkagi, imdanen ḥussen, yeɛni, s lqerb, ḥussen, ɛicen, yeɛni, lferq-agi neɣ ṭṭrad-agi yellan gar arraw n yiwet n twacult, tamurt n Leqbayel. Muqel kan dagi a Kamal, par exemple, tagi Rǧut ur ttruḥut, aṭas i tt-yessnen. Mais asefru-agi ur t-yexdim ara, ad ɛerḍeɣ amek ara t-id-déchiffriɣ. Acu k-yenna dagi? Lxuf yesɛa-d lmeḥna. Lxuf yessa-d i lmeḥna. Yessa-d usu. Lbaṭel iḥureb ɣef tismin. Tagallit asmi tṣeḥḥa, sɛant lhiba tudrin. Ma ggallen zik jmeɛ liman, yeqfel useksut. Akka. Tawwurt ass-a mi ɣ-tefka, tawwurt ass-a mi ɣ-tefka, mi neffeɣ, nleḥḥu ur neẓra, nettu lmut i ɣ-yeggunin. Ma truḥeḍ ad tcetkiḍ ass-a, ur k-d-iṣaḥ wara, ɣer leḥbas a gma k-awin. Deg yimir-nni, mais il est toujours de l'actualité. Elle date de 80. Le 24 septembre. C'est 80. Mais attends, attends, parce que suref-iyi, xaṭer quand même, il y a, on a l'impression yal ass yettaru. Kul ass yettaru, yal ass yettaru. Xaṭer ma tmuqreḍ ssebter-agi, ad tafeḍ les dates, tettabaɛ tayeḍ. Ata, le 24, le 10 septembre. Yettaru toujours, 27 septembre, yettaru tout le temps. Yal ass ixeddem asefru. Daɣen ad tafeḍ akkagi tiwriqin timecṭaḥat, ma yeffeɣ ɣer lqahwa neɣ ad yaru akkagi. Cfiɣ asmi mecṭuḥa, tteffreɣ les cahiers de cours-inu. Axaṭer zgiɣ, j'ai été punie par les maîtres akked les maîtresses, axaṭer yettaddam les cahiers-inu, yettaru fell-asen isefra. Alors ma ad awḍeɣ si lakul, ad t-id-ṭṭfeɣ, ad t-ffreɣ, akken ur yettaru ara deg-sent. Alors, tura asteqsi, Malika, aṭas n tezlatin i d-yeǧǧa Lwennas, aṭas l'inédit, xaṭer yura-tent, yexdem-asent ula d aẓawan. Llant kra n tezlatin, aha, qqiment-d kan, kksen awal n zzman, yecna-tent, yecna temẓi, yecna ɣef taddart, yecna ɣef les quartiers n taddart-nwen, yecna ɣef yimdanen. Mi winna, c'est le chant, kksen awal n zzman, lawan-nni. Mi llant kra n tezlatin, ahat aseggas-agi, d acu, amek ara d-qqiment? Est-ce que tizlatin-nni ad tent-cnun icennayen nniḍen i wakken ad tent-issinen wiyaḍ, neɣ ad qqiment kan akkagi? Ma qqiment akkagi, daɣen, quand même. Ur ttɣimant ara akkagi, a Kamal. Ɣef wayagi, ma twaliḍ, c'est-à-dire, ma ak-igezzem yiwen ifadden, ad tuɣaleḍ ad teqqimeḍ kan, d ṣṣeḥ. Axaṭer annect-agi yerkulli di la fondation, c'est pour ça qu'on a pensé au musée, qu'on a pensé, axaṭer annect-agi yerkulli, il faut le répertorier, ilaq ad ilin akkagi imusnawen yerkulli, wigad-agi yakk yettarun ad ilin daxel, ilaq des comités scientifiques. D'abord, akken ad t-arun akken yewzen, sina avec les concours. Tzemrem ad tefkem i tesdawit, quand même, tout à fait, il y a un département n tmaziɣt, tout à fait, zemren ad xelqen nutni un conseil scientifique, ad t-aru, ad t-sqedcen, ad t-xedmen. Justement, justement, dayen, ça veut dire c'est en cours, nwala yid-sen. Sina, llant tezlatin deg wacu wejdent, et cetera. Là-dessus, llan des jeunes artistes qui ont des voix extraordinaires. Donc, zemren, ils vont les reprendre. Et ma twaliḍ, xas akkagi, ɛeddant fell-asent acḥal ayagi si 80, aql-aɣ en 2022, mazal-itent d'actualité, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est-à-dire, c'est des chansons immortelles. Donc, ad ilin ilemẓiyen ad t-yecnun. Mais anwa ilemẓi-agi? Est-ce que ad txemmem concours, mbeɛd ad teffɣen ṣṣwat n wid yewwin arraz, mbeɛd win la récompense, ad s-tiniḍ ad tecnuḍ tizlatin-agi n Lwennas, neɣ ad textirem wid yesɛan ṣṣut icebḥen, icennun akken iwata Lwennas, ad s-tinim ad tecnum, neɣ ad textirem anaẓur i yewwin abrid n Lwennas d amḥaddi, ad s-tiniḍ cnu tizlatin-agi n Lwennas, ini-d amek ad yeḍru. Ass-agi, icennayen, ma ad d-tiniḍ, un chanteur engagé, irkul yesɛa, c'est-à-dire, abrid-is, yesɛa, ur tezmireḍ ara ad teqqneḍ i wakken ad s-tiniḍ ad tecnuḍ taɣect n Lwennas. tzemreḍ ad tjiniḍ, tfehmeḍ-iyi? Donc, il vaut mieux, au contraire, ad ilin yilmeẓyen. Et ilmeẓyen-agi, ɣef wayagi, twalaḍ nesɛa déjà le concours Anza Lwennas. Nexdem-it meqbel akken le Covid, et cetera, deg wacu on devait faire des choses. Mbeɛd, tura daɣen, atan, on a créé un autre, yiwen warraz, Tarwa Lwennas, i wakken les jeunes voix. Umbeɛd, mi d-newwi, ad nesqerḍ ccerkulli, akkagi, xemsa, setta, les jeunes, sina ad nwali akked les musiciens, xaṭer ur tezmireḍ ara yiwen kan. Yiwen kan, c'est dangereux. Xaṭer ad s-tefkeḍ, ad ibib ayen umi ur yezmir ara. Mais Marie-Line, c'est un travail de groupe. D'ailleurs, twalaḍ, moi, j'ai beaucoup aimé le travail qui a été fait pour Ɛemruni, Dda Mhenni, Mhenni Ɛemrun. Mhenni Ɛemrun, le chant i xedmen akken les jeunes di tmurt deg wanda tella Arḥab, et cetera. C'est très joli, plusieurs voix. Akkagi, yal yiwen. Alors, zad mi d-tewwiḍ awal c'est magnifique. Ɣef Mhenni Ɛemrun, xaṭer communauté lḥaǧa d asali, bɣiɣ ad t-vérifier akked Mass Muḥend Uremḍan. Anɛam a Kamal. Alors, deg udlis-inek tenniḍ-d akken tikkelt tamezwarut i yuli Lwennas Meɛtub sur scène, d tameɣra, yecna-d Ajeǧǧiga. Wagi c'est le témoignage, winnat Lmeqran n Ruǧan. Donc la première chanson i yecna sur scène, i tmeɣra, Ajeǧǧiga. Oui. U Ajeǧǧiga d tazlit n Mhenni Ɛemrun. Oui, à l'époque, c'était un grand succès. Un grand succès. C'était le succès, hein. Am tin uɣac-nni Slimani, c'était à l'époque, c'était le succès, lweqt-nni. Alors, xaṭer, quand même, adlis-agi, keččini, alors, semmeḥ-iyi kan, ad kemmleɣ kan ɣef useqsi-nni bac ad kemmleɣ kan ɣef Ad ruḥeɣ ɣur-k. Yerbeḥ. Semmeḥ-iyi kan, Muḥend, acu ad d-tenniḍ, Muḥend? Juste ad kemmleɣ kan ɣef le texte-nni d-tenniḍ akken ɣef le texte-nni, ad d-ɣreɣ akkagi cwiya kan bac widak i ɣ-d-iṭṭafaren ad walin, yeɛni, le contenu, yeɛni, n wedlis. Donc, seg wasmi, donc, tagi tamunant, l'indépendance, tezɣent la crise n 63, 63, seg wasmi teffeɣ Fransa, Izzayriyen ferḥen s wayen tefka tdukli, tuɣal-d talwit d tlelli. Tiwaculin ftint, nnernant di twacult n Meɛtub, terna-d ɣur-sen, tlul-d teqcict, semman-as Malika, am akk twaculin tizzayriyin, d asirem n tudert di tegnit n tmunent, yemgaraden ɣef tid iɛeddan. Ulac win yeẓran d acu i ten-yettraǧun ɣer zdat deg waguren ineggura useggas 63, d tuɣalin n tegnit akken tella zik, gar warraw n yiwet n tmurt, d ayen i yeḍran i tmurt n Leqbayel, tasuta n Lwennas tella d tanagit di twaɣit-agi. D ṭṭrad d-yellan gar Lḥusin Ayt Ḥmed, aselway n ukabar n Tirni Iɣallen Inemlayen, ad t-yerḥem Rebbi, mgal leḥkem n uselway Ben Bella aɛsekri, i yeṭṭfen tamurt s yiɣil s lɛesker. S lɛesker i d-ikecmen si tilisa n tmurt n Lezzayer. Imenɣi-agi yegla-d s lmut n 400 n yimnaɣen n Tirni Iɣallen Iqbayliyen Inemlayen, d luluf n yimejraḥ. Ar ass-a, mazal ur sen-fkin aẓayer, le statut. Acu kan, il y a plus de 400, hein. Oui, oui, wagi, yeɛni, ad akken i nsell, yeɛni, ulac, ula d tajmilt ur sen-tterrin, ad qqimen d imeɣrasen deg umezruy, d izamulen i yugin leḥkem aɛsekri yerran tadimt i ugdud, win d-ineṭqen ad t-nfun neɣ ad t-nɣen. Wagi, yeɛni, pour te répondre, yeɛni, ɣef le contenu, ma tizlit. Mi nrennu-d akkagi, nessefham-aɣ-d akkagi, yeɛni, tagnit amek tella, yeɛni, pour plus de détails ɣef wayen yecna Lwennas. Donc, Kamal, ad kemmleɣ ɣef, tenniḍ-iyi-d, c'est-à-dire, f les jeunes-agi, ayen terkuli, ma twaliḍ 24 iseggasen-agi iɛeddan, beaucoup plus lxedma i yettwaxedmen di la fondation, beaucoup plus, on a plutôt favorisé le militantisme. Imi ma twaliḍ widak akk i iɛeddan deg la fondation, ama d imḍebbren, ama d widak i yellan c'est des adhérents, d tasertit i uɣalen xeddmen. Gar-asen nezmer ad, on va citer winnat, Ḥmed Ḥeddag, nezmer ad nciter Muḥ, atan yuɣal c'est un écrivain, yella winnat-nni yellan deg wakal, c'est-à-dire Bécha, et cetera. C'est-à-dire la fondation Matoub tuɣal c'est une école. Aṭas i d-yettruḥun, ils apprennent des choses, mbeɛd ils volent par leurs propres ailes. Ma twaliḍ Muḥ Bactarzi, qui était secrétaire général à l'âge de 20 ans de la fondation Matoub. Llan des jeunes i yesɛan des petites associations ur nettwassen ara, ad ruḥen ad xedmen yid-neɣ, mbeɛd ad uɣalen mucaɛit, ad uɣalen Aḥbib Mqeddem. Llan pas mal de, c'est-à-dire il y a du travail qui a été fait. Llan des étudiants, acḥal i yellan les thèses i yettwaxedmen, ama di Tizi Wezzu, ama di Bgayet, c'est-à-dire ils viennent prendre les archives ɣer-neɣ. Ahat asteqsi a Malika s wudem nniḍen. Tura tefkiḍ-d amedya n yergazen akked tlawin i yellan daxel n lsas n Lwennas Meɛtub, mbeɛd uɣalen ufgen neɣ srafgen, yal yiwen d abrid i yewwi, wa yewwi leqdic n tsertit, wa yewwi leqdic n tira, wagi d ayen igerrzen. Asteqsi ad iruḥ s wudem nniḍen, akka, xaṭer win i d-yusan, yusa-d i wakken ad yeqdec, d ayen igerrzen s waṭas. Ahat yewwi-d tamussni-s, yessers-itt-id, akken daɣen yewwi tamussni, yesfayed-d deg-s, akka. Mais asteqsi n wass-agi, nniɣ-am-id d akken d amek ara teḍru i wayen d-yeǧǧa Lwennas, abeɛda di tezlatin ɣer zdat. Tura ɛeddan 24 iseggasen, yal aseggas nettḥussu belli aṭas n wayen i yeffren, aṭas n wayen i yellan. Neẓra belli llant tezlatin d timaynutin deg iseggasen-agi ineggura. Tura nufa-d tizlatin diɣen atik deg iseggasen n 80, nezmer ḥala ahat mkul aseggas, aṭas n tezlatin i yura, yerra-tent di ṭṭerf. Akk ara t-id-yejmeɛ umdan ad yaf d agerruj d ameqqran. Imi tizlatin-agi-nni, Lwennas, il y a un contrat moral gar Lwennas akked wid t-iḥemmlen. Amek ara d-sfaydin deg-s wid ur sɛan ara arezg, bac akken ad ẓren ayen i yura Lwennas? Ad k-qqareɣ, wigad-agi, c'est des comités, ad k-qqareɣ, wigad-agi, c'est-à-dire, c'est un petit peu des groupes de travail au sein de la structure. D'ailleurs, on a mis en place, par exemple, actuellement, un comité pour s'occuper de tout ce qui est juridique. C'est déjà quelque chose. On essaie de mettre au point, justement, la transcription n wayagi yakk yellan akked widak i ixedmen, i yuran ɣef Lwennas, am Linda Waṭaḥ, am yella Lwennas Saɛid Cemmax, yella, d'ailleurs, aṭas les thèses qui, deg wacu yella directeur de thèse, et cetera. Wigad-agi irkelli ilaq ad ten-id-tjemɛeḍ, mais daɣen liḥala n tmurt tikwal ur tezmireḍ ara. C'est-à-dire, xas tebɣiḍ, yella wayen i d-iḍerrun, ça reporte à plus tard. Et nekkni, lukan nufi, ata yettwaxdem aṭas ayagi, lameɛna chaque période yettili acu ay, quelque chose qui va fausser le départ de cette commission, neɣ le départ de cette organisation, axaṭer tamurt attan ɣef yiccew n uzgrayen tella. Tikkelt d times, tikkelt d lmuta, tikkelt d lehlak, tikkelt d leḥbas, yal tikkelt, c'est-à-dire, llan des événements, soit politiques, neɣ sociaux, neɣ et cetera, qui entravent. Yerna, comme Lwennas d win, c'est un symbole de lutte, c'est un symbole de beaucoup de choses i Yiqbayliyen. Donc, nekkni, lxedma-yagi-nneɣ, c'est d lxedma n wacu, elle est plate. Ulac deg-s ssuɣat, ulac deg-s ad trefdeḍ, ad teffɣeḍ s azniq ad tsuɣeḍ. D lxedma ay iruḥen beaucoup plus, akken qqaren ssusta, ay iruḥen beaucoup plus avec les discussions. Axaṭer tzemreḍ, tu vas approcher, par exemple, un universitaire neɣ un intellectuel, acu ad k-d-yini? Ad k-d-yini, a weddi, il y a trop d'enjeux, tfehmeḍ-iyi-d? Ɣef wayagi, nekkni, s twacult wala s lsas Meɛtub, notre rôle est d'aller convaincre aussi et de garder aussi le cap. Ɣef annect-agi, on fait un travail de mémoire. Le travail de mémoire, txeddmeḍ kečč, ixeddem-it netta, ixeddem-it wadi, mais nekkni, c'est-à-dire, quelque part, on est, d nekkni i yesɛan agerruj-nni yellan. C'est-à-dire, nekkni, on apporte ce qu'on a entre les mains pour ces gens-là. Voilà le rôle qui nous est assigné. Mais mačči d nekkini ad d-yinin, par exemple, amek ara telḥu tmurt-nneɣ. Non. Parce que sinon, ad ǧǧeɣ wagi de côté. Alors, tura, d acu yellan txedmem ɣer zdat? Tura ɣer zdat? Ad d-nini ayen iɛeddan, tella teswiɛt, tenna-d akka deg imeslayen-inem, tikwal akka, tikwal akka. Mais quand même, tura, d acu i theggam, tenna-d le cap, d acu-t le cap, justement, par rapport à les œuvres inédites de Lwennas? Nekkni, le cap, c'est que, ak-qqareɣ, avec les concours-agi i nexdem, ama d widak-nni i nexdem en 2017, ama d wagi, d'ailleurs, ad nefk arraz le 25 i uzekka. Les jeunes-agi, irkul ad ten-id-nelqeḍ yiwen yiwen. Sin akin, ad nwali avec les musiciens, avec des artistes. Am akka d-nniɣ, les artistes de renom, wigad i izemren. Zemren, ils vont constituer cette commission, parce que cette commission, elle a existé auparavant. Asmi texleq la fondation. Deg wacu, yella Lmulud, yella Ḥamani, llan deg-s aṭas n widak yellan. Mais malheureusement, yuɣal wa yuɣal d aɣrib, wa yuɣal d, yal yiwen sani iḍeqqren wussan. Iḍeqqren wussan. Ɣef wayagi, ilaq daɣen ad s-nɛawed. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est-à-dire, dans le projet de la fondation, tella une commission artistique. Il suffit de mettre les gens à l'intérieur. Et beaucoup plus, widak yessnen, zemren ur ttilin ara daxel, mais ad nesɛu des avis qui viennent de l'extérieur, et cetera. Umbeɛd, les jeunes-agi i yettɛawaden, i icennun Lwennas, c'est à eux de décider, mačči d Malika, neɣ d Nadia, neɣ d Asirem, neɣ d Wadi, neɣ d Lɛarabi qui va décider. Nekkni, on n'a pas d'avis à donner parce qu'on n'est pas, c'est pas notre métier. Mais c'est les gens du métier qui vont dire c'est telle voix qu'il faut, c'est telle voix qu'il faut. Umbeɛd daɣen, pour ce qui est des manuscrits, c'est la même chose. Il y a l'université qui va se charger, mais avec un comité scientifique, deg wacu ilaq ad tili, ad nuɣal d la feuille de route, ad tili, ad yili lḥaǧa yestenyan, deg wacu c'est clair et net, voilà, on remet ces archives pour telle chose et non pour telle chose, et cetera. Mais ayen d-teqqareḍ akka, a Malika, annect-agi yakk, xaṭer pour le moment, c'est théorique kan, hein. Non, mais est-ce que pratiquement, par exemple, avec l'université, d acu ara yettwaxedmen? Avec l'université, temsefhamem, temlalem, d acu ara yettwaxedmen, acu ara yezwiren, acu yezwiren ara? Nemlal, par exemple, avec l'université, il y a des discussions déjà avec des enseignants. Deg wacu, nitni mazal ad heggin kan amek ay yettwaxdem cci-agi. Ayɣer? Axaṭer wa yesɛa la thèse-ines ur tt-yekfi ara, wa yenna-yak, axaṭer c'est une grande responsabilité aussi. Même nitni, nnan-ak, ma nengagé, c'est que ilaq lweqt-nneɣ d ṣṣeḥ ad t-nefk i wannect-a, mačči kan d awal. Nekkni, on leur a lancé l'appel. Mbeɛd tura nettraǧu le retour. Le retour sɣur-sen, i wakken ad d-fken, ad d-inin, voilà, nekkni atah lqaleb deg wacu nezmer ad nerr ama d les manuscrits-agi, ama d les écrits n Lwennas, et cetera. Comment les rendre accessibles. Wagi, c'est-à-dire, yettwaxdem déjà, c'est-à-dire la démarche, elle est entamée. La même chose pour les jeunes artistes après, ak qqareɣ, Ilindi, par exemple, mi nexdem l'hommage-nni i Lwennas di tmurt, deg wacu les musiciens i twalaḍ llan akk dinna, c'est des jeunes akk, musiciens qui ont fait de grandes écoles de musique. Et ils sont prêts à travailler, ils sont prêts. Sɛan yiwen lḥamas, nnan-ak, nekkni, on peut constituer cette, travailler autour. Et nekkni, qu'est-ce qu'on leur a dit ? Bingo, allez-y. Commencez, faites-nous des propositions. Parce que les propositions, mačči nekk ad t-ixedmen. D nitni ad ixedmen les propositions. Dini, voilà, il y a tel, tel texte, mbeɛd fk-aɣ-d le texte, nekkni, on va le travailler comme ça, comme ça. Voilà comment ça se passe. Et ce travail, il est déjà en route. Une autre commission, c'est que on a, pour une fois, on a installé, c'est-à-dire un groupe d'avocats au sein de la structure qui s'occupe de tout l'aspect juridique concernant l'exploitation déjà de l'œuvre Lwennas sur les réseaux sociaux, sur les médias, et cetera. I wakken ad nwali qu'est-ce qui se passe, parce que ma twaliḍ, il y a un texte, il fait 2 millions de vues, mais win ar YouTube yemmarka au nom de Belqasem Naɛlu Musa, c'est ridicule. Annect-agi irkelli d tadrimt i iruḥen la i twacult, la i la mémoire. Parce que mebla tadrimt-agi, tawacult, elle peut pas bouger. Sin akin, tella tedyant. Nekkni, tagi d lɛehd i nefka i Lwennas, d lɛehd i fkiɣ i yemma, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tamsalt, lmut Lwennas. À partir de demain, il y a un dossier qui va être déposé au sein de la justice deg Tizi Ouzou par Maître Houali et Maître Dekel pour demander la réouverture du dossier Matoub. Tura ad iyi-d-tiniḍ belli, ma d-tiniḍ la réouverture, est-ce qu'il a été ouvert déjà ? Il a jamais été ouvert, justement. Ɣelqen-t, ssersen-t. Justement, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Sina, semḥ-iyi, il y a la réouverture du dossier, axaṭer aṭas les éléments. L'affaire Lwennas, malheureusement, d lpolitik i yeqwan wala le juridique. Sin akinna, acu ara nexdem? Ad nkemmel. Anda i d-yeggra, ma tecfiḍ, dagi dɣa di le plateau, newwi-d awal nekk akked-m, ma d agla ur yi-texdiɛ ara ccfawat-inu, ad nuɣal 7 snin ɣer deffir. Tenniḍ-d a Kamal belli ad tawim l'étude balistique, ad tessexdem une société étrangère spécialisée. Est-ce que yeḍra-d, ma yeḍra-d, acu d-yeqqar l'étude-agi, wanda tella l'étude-agi? Justement, a Kamal, l'étude, elle a eu lieu. Axaṭer nessekcem quand même, on a ce mérite di twacult n Lwennas, deg wacu on a pu faire rentrer ar tmurt des experts étrangers i ixedmen l'étude balistique, i ixedmen la reconstitution des faits di Tala Bunan, et le dossier est lié. Mazal kan, actuellement, acu mazal, atnan sous scellé, c'est les ADN. Parce que les ADN, ilaq un cabinet privé. Et le cabinet privé, ilaq, c'est-à-dire, ɣlay. Tfehmeḍ-iyi? Donc, urɛad ur newwi ara iman-nneɣ. Donc, le rapport-agi atan ɣur-wen? Atan ɣur-neɣ. Et le rapport-agi, justement, d wagi, le rapport-agi, ad t-nefk. D l'élément ajdid pour la réouverture. Mačči ḥaca wagi. Llan aussi les propos n kra les journalistes, ayen terkuli, di les réseaux sociaux, c'est-à-dire yal yiwen acu d-yenna ɣef tedyant n Lwennas, bla ma, sans citer de nom, nekkni, on va les demander un complément. C'est-à-dire, il faut qu'il soit entendu. Mais déjà, vous avez demandé 50 noms, il y a 53 noms. Il y a 53, mais justement, ur d-ssawlen ara, mais tu ne peux rien obtenir ma tessusmeḍ. Ɣef wayagi, nekkni, on demande, on relance, encore une fois, sin akin, Il va y avoir une pétition qui va être lancée dans tous les villages de la Kabylie. On va solliciter toutes les personnalités. Ama d imyura, ama d les journalistes, ama d les chanteurs, ayen irkelli, yerna ur ten-id-nettarra di internet, wala, c'est-à-dire, mačči ur nfeṭṭeḥ yiwen, win yebɣan ad yestenyi. A rrbeḥ a tafat, ur testenyaḍ ara, je te mets pas la corde au cou. Tfehmeḍ-iyi? Et il va y avoir une pétition populaire am tinna akkenni n 99. Mais tinna n 99, il y a 2 millions. Il n'y a pas eu de suite en même temps. Si, il y a eu la suite. La suite, ma tecfiḍ, deg wacu, ils ont voulu faire le procès Lwennas le 5 mai 2001. Sin akin, ruḥ ay aɛrab ar tafsut, armi d 2011, mi xedmen le procès Cenwi Meǧnun. Mais tout ce que l'a revendiqué la famille, xaṭer nekni d acu neḍleb? Neḍleb une étude balistique, une reconstitution des faits, l'audition des riverains, widak-nni izedɣen dinna, l'audition des personnalités, 53 personnalités, axaṭer, quand même, di lweqt-nni, et les archives sont là, yal yiwen d acu d-yenna, llan des gens qui ont apporté des certitudes. Akini d leflani i yenɣan Lwennas, nekkini sɛiɣ ttbut, sɛiɣ, acu ad d-iniɣ. Donc, sɛiɣ ttbut, a rrbeḥ a tafat, mačči nekk umi ad d-tefkeḍ ttbut, neɣ di lǧernan ad t-id-tefkeḍ, efk-it i uxxam n ccṛeɛ, i wakken argaz-agi ad steɛfun yeɣsan-is. Sina, pour la reconstitution des faits, ur fhimeɣ ara amek. Ma teqqarem wagi txedmem-t? Nekkni nxedm-it, umeɛna ddewla n Lezzayer tezmer ad k-tini, une contre-expertise. Ad tili une contre-expertise. A rrbeḥ, awi-d ukan. Est-ce que kunwi, à votre niveau, txedmem l'étude de rapport de la gendarmerie de l'époque et l'étude balistique i txedmem tura avec les sociétés privées? Est-ce qu'il y a une grande différence flagrante? Donc, à partir de là, c'est ça la famille, axaṭer ilaq ad teẓreḍ, la gendarmerie, elle n'a pas fait une étude balistique. La gendarmerie, elle a fait un constat. Le constat de décès. D acu tufa dinna, d acu, la gendarmerie, elle a fait un constat. Par la suite, c'était à la justice de faire une étude balistique et une reconstitution des faits. Chose que la justice algérienne n'a pas fait. La justice algérienne, elle a livré les autres victimes, ama d Nadia, ama d yessetma-s, elle les a livrées à la presse, or qu'elles devaient être protégées. C'est des témoins oculaires. Hein? Elles sont victimes et témoins. C'était à la justice de les protéger. Ce n'est ni toi, ni moi qui pouvons les protéger. Mais, d uccayen elles ont été livrées. Annect-agi yerkulli, c'est-à-dire bnadem ad yejmeɛ leɛqel-is, ad yejmeɛ yakk ayen yellan, umbeɛd ayen yellan, c'est de la politique neɣ de la surenchère, ad yettwakkes, ayen yellan d ṣṣwab, ad d-tuɣaleḍ, axaṭer ad d-tuɣaleḍ, lekdeb yesɛa leɣrim. Ma d tidet, wezzil ubrid-is. Ad d-tuɣaleḍ 25 juin, amek yeḍra ce crime, akka neɣ ala? Déjà, tu vas avoir une visibilité. Axaṭer, avant d'arriver au qui, wi t-yenɣan, ilaq ad teẓreḍ le comment, amek, acimi, xaṭer di lqanun, amek ḍerrunt temsal, dans une affaire criminelle, il y a trois questions. Qui, comment, pourquoi? Qui, comment, pourquoi? Nekkni, le qui-nni, nezmer ad t-neǧǧ d aneggaru, akka. Mais le comment, on peut. Mbeɛd ad d-yas Le pourquoi, dinna, d tinna d tasertit. C'est le pourquoi. Acimi t-nɣan netta, mačči d wayeḍ, et cetera. Pour le pourquoi, mbeɛd, tu arrives au qui. Mais au moins, ad teẓreḍ argaz-agi amek yemmut, akken teqqar yemma deg wawal-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tenna-yak, uma ak-iruḥ uxerfi, ad tesḍefreḍ lǧerra i taduṭ deg nijel. Ad d-tafeḍ akk later. Ad d-tafeḍ later. Donc, d'abord, ad d-tafeḍ later. Wid, Malika, xaṭer quand même tura 24 iseggasen, llant kra n temsal imdanen ẓran-t, llant kra n temsal imdanen ahat ṭṭaqa n yimdanen ur ẓran ara d acu yeḍran. Alors, donc, tenniḍ belli le rapport sur l'étude balistique akked la reconstitution des faits tettwaxdam par une société étrangère spécialisée. Wagini, est-ce que tefkeḍ i la justice neɣ ad t-id-terreḍ publiquement? Non, c'est-à-dire, wagi, ad t-id-rreɣ publiquement, c'est-à-dire, semmeḥ-iyi. C'est-à-dire, c'est un élément ad tefkeḍ i la justice. Ad tefkeḍ i la justice. Très bien. Xaṭer, ma ad t-id-rreɣ publiquement, c'est la population, elle est pas juge. Mais ma tewweḍ, c'est-à-dire, temsalt dayen, ulac acu yettwaxedmen, sina ad txedmeḍ, ilaq même ayen ara tefkeḍ i lɣaci, mačči i wakken ad tt-id-tessekreḍ, i wakken ad fehmen acu yeḍran. Justement, d acu, dagi netteddu. Tamsalt telliḍ daɣen ad tikkeḍ lɣaci ar ass n wussan, nesteqsay, nebɣa ad nẓer, asmi temlal Nna Ɛelǧiya, ad fell-as yeɛfu yerḥem, temlal akked Bouteflika, Bouteflika yenna-yas comme quoi, je vais, ad ṭṭfeɣ adossier-agi s ifassen-iw, ad xedmeɣ l'enquête, et cetera. Est-ce que yella acu yellan, lɣaci ur t-ẓran ara? Est-ce que la présidence de l'époque txemmem lḥaǧa? Est-ce que ceggɛen-awen-id? Est-ce que truḥem, fkan-awen-id quelque chose? Nnan-awen-id acu anda tewweḍ l'enquête-nsen, neɣ d awal kan yeqqim imir imir? Ad nuɣal, Kamal. Teẓriḍ melmi, c'est-à-dire Bouteflika, il a promis, c'était le 2 novembre 99. Ma tecfiḍ, asmi d-iruḥ ad yexdem anejmuɛ-is di Saɛid Taẓrut. Donc, dinna, il y avait toute la société civile, les associations, ɛerḍen-t-id. Nekkni, s twacult Lwennas akked Lsas Meɛtub, nruḥ, on s'est mis devant. Donc, mi d-yers le président de la, Bouteflika, mi d-yers si ṭumubil, yufa-yaɣ-d dinna s uportrait Lwennas. Iruḥ-d ɣer-neɣ, yenna-as, on nous laisse pas rentrer. Netta i ɣ-yeskecmen ar daxel. Neqqim akkagi ɣer ṭṭerf. Et yemma, elle était pas prévue ad d-tehder, parce que nitni heggan akk les listes-nsen. Le protocole-nsen. Le protocole yettwahegga. Nekkti, nwala kan ɛeddan sebɛa, nruḥ npwanti s amikru. Ssawlen-d i yiwet tmeṭṭut, nekkti i yeṭṭfen amikru. D'ailleurs, les images, elles sont là. Ur nruḥ ara nẓer Bouteflika. D'ailleurs, même kra ttarran-d la photo-nni, anda akkenni il a touché la main, yemma, yenna terkul ad d-yini, ilaq ad terreḍ les choses dans leur contexte. On a expliqué, i d-yenna, yenna-ak, je vous promets, je ferai l'enquête. D'ailleurs, yemma tehder-d s teqbaylit. Mbeɛd nniɣ-as, Monsieur le Président, moi, je vais interpréter ce qu'elle a dit, ma mère. Nekk ur d-hdireɣ ara, j'ai interprété. Parce que yemma s teqbaylit i tehder. 2 semaines après, effectivement, iceggeɛ-aɣ-d Racid Ɛisat ar Tizi Wezzu, qui était... D acu-t Racid Ɛisat? Racid Ɛisat, il était chargé, conseiller du président à l'époque. Mi t-neẓra Racid Ɛisat, acu d-yenna? Yenna-d le président a fait son enquête. Il se trouve que widak yenɣan gma llan tmanya, xemsa mmuten, tlata mazal-iten deg umadaɣ. Dinna ḥebseɣ, tella yemma dinna, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nniɣ-as, ḥebbes. Nniɣ-as, i wisin-nni yellan di lḥebs, anda ad ten-terreḍ? Deg wigad yemmuten neɣ deg wigad irewlen? Donc l'enquête-agi-nwen texreb akk, sfehmeɣ-d d acu yeḍran di le dossier-agi. Umbeɛd imiren tekcem lpulitik, yekcem wexlul di lɣiḍa, wa yuɣal mini, llan des Kabyles qui sont devenus des ministres, llan des Kabyles i ikecmen ar gouvernement, mbeɛd tuɣal, yiwet n tčekčuka di temsalt-agi, sina, c'était 2001. 2001, ma ihwa-yak tikkelt nniḍen ad nehder fell-as. Acu yeḍran di 2001? Ma tebɣiḍ, melmi d am-yehwa tawwurt teldi a Malika. 2001, axaṭer, tenniḍ azekka, azekka ad teqqareḍ, ad txemmem s wudem unṣib l'ouverture neɣ la, normalement c'est l'ouverture, mais tsemmi la réouverture, akkagi. D l'ouverture. Netta d l'ouverture, xaṭer jamais yettwafteḥ le dossier n Lwennas. Le dossier. On va demander l'ouverture du dossier de l'assassinat. Donc, ad tsersem ɣer la justice. Tout à fait. Les éléments-agi imaynuten. Et sinon, il y aura un communiqué de presse de la part des avocats, ad d-inin d acu i déposin, parce que daɣen yal yiwen ixeddim-is. D nitni i yeẓran acu ad d-inin, acu ur d-qqaren ara. Sina, nekkni, en tant que fondation, on lance une pétition à l'échelle, c'est-à-dire de la Kabylie, axaṭer akkagi, wigad-agi akk i d-yeqqaren Lwennas-nneɣ, ihi, ata lqeḍ, ata uqabub. Ma tḥemmleḍ Lwennas, qleb ɣef tidet ɣef lmut-is. Atan tufiḍ, tḥemmleḍ Lwennas, qleb ɣef tidet. Yerna tidet, elle est pas accusatoire. Xaṭer tidet yiwet i yellan, ma d tikerkas aṭas. D'ailleurs, tikerkas ur tesɛi ara le singulier. Efk-iyi-d kan tikerkest, ça se dit pas. Ad d-tiniḍ tikerkas. Tidet ur tesɛi ara le pluriel. Par contre, tikerkas, le pluriel ulac le singulier. Akka. Aniɣ d ccix tmaziɣt keččini. Ayagi d-nniɣ, d tagi, hati, sin akkin, ayen nniḍen arkelli d awal kan, axaṭer ass yecban ass-agi, a Kamal, rregmat. Rregmat d awal. D awal kan. D awal kan. Isusfan d aman kan. D aman kan. Imetman d aman kan. C'est-à-dire, bnadem ad yawi ɣef lxaṭer. On n'est pas là pour régler des comptes. On est là pour avancer. Et yal yiwen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, même win akkenni i k-iḍurren, ass yecban ass-agi, c'est-à-dire, wwḍeɣ ɣer yiwet, à une certaine logique, ɣur-i, même win akkenni i tenwiḍ ixanaf, d ce qu'on appelle KDS, neɣ ayen tura d la mode yakk, lehdur-agi. O d le KDS-nni, il est positif i teqbaylit. Ad iyi-d-tiniḍ acimi? Eh ben, à travers le KDS-nni, ad ẓreɣ axṣim-nni-inu acu yebɣa ad iyi-yexdem. Akka. Donc, c'est positif. Axaṭer ad ẓreɣ à quoi m'attendre. Même win akken i yi-iḍurren, ad ẓreɣ, tout est positif i teqbaylit. Win akken i yi-d-iregmen. Win yettḥewwisen ɣef tidet, yesṭuṭṭub akk ɣef tewwura. Akka. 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 Alors, bac ad xedmeɣ un résumé, bac ad ẓreɣ, ini-d ma iṣeḥḥa wacu d-nniɣ, c'est que azekka, s wudem unṣib, ad tessutrem la réouverture, le dossier n Lwennas Meɛtub. Tout à fait. Wa terna tik ad txemmem une pétition, anida merra imdanen, wid iḥemmlen Lwennas, ad ssutren ad tili tidet, wa d-yili ad d-afen tidet anwi i yenɣan Lwennas. Ilaq ahat, akken iqqar Lwennas deg wawal-is, d lawan ad nexdem dakken isufar i tdukli-nneɣ. Dakken ad nadi ɣef lmut n Lwennas, mebla ma d Layla Ujebbad, wa d ijebbed ar lǧiha, wa d ijebbed ar diha, Lwennas a ɣ-yesdakkel, wa ɣ-yesdakkel deg unadi ɣef tidet ɣef lmut-is. D acu i yebɣa ad d-iniɣ? Tout à fait, xaṭer tidet ɣef lmut n Lwennas, c'est une locomotive. Sin akkin, azekka, tella, ça c'est l'élément primordial. Axaṭer le 25 juin. D ṣṣeḥ, yella usmekti, ayennat, umeɛna ur ntettu ara belli le 25 juin d ass n lqerḥ. Ouais. D ass deg wacu inhez wedrar. I bɣiɣ ad d-iniɣ, akkenni daɣen, azekka ad ilin warrazen ad nefk dinna di la Fondation Meɛtub Lwennas, deg wacu ad yili warraz umi qqaren le prix de la résistance, puisqu'on l'a déjà donné, le prix de la résistance, ma tecfiḍ, même le groupe Tinariwin wwin-t. Et tikkelt-agi ad t-nefk i Yexliǧen, axaṭer times-nni iɛeddan, aṭas i tnuḍeḥ tmurt n Leqbayel, et ce qui symbolise justement ayagi yakk yeḍran d Ixliǧen, axaṭer ma twaliḍ annect yellan lmuta, et cetera, même si anda nniḍen daɣen llan lmuta. Ixliǧen llant rebɛa tudrin. Llant rebɛa tudrin, et wagi, c'est le prix de la résistance. Yella le prix féminin aussi, ad t-nefk i yiwet n tnaẓurt azekka aussi. Et yella le prix, nsemma-yas la mère courage, tabɣest n tyemmat. Wagi, ad t-nefk décalé, et ça serait pour le 5 juillet, pour rappeler asmi akken s-nenna tekfa, tefra, ur tefri ara, i wass amek ara tefru. Et ce prix-là, il sera remis i Nna Nwara. Tanemmirt tameqqrant, wagi d leqdic, les prix ara tefkem, di Lsas Maɛtub. Maintenant, le programme, il est sur le site de la Fondation Matoub. Wagi d leqdic, ahat ad t-ttwalin imeddukal, wagi d leqdic ad texdem Lsas Lwennas Meɛtub di tmurt, akka? Sina, ad sen-nini yakk i widak, ama d les associations, ama d iɛeggalen n la fondation, ama d at taddart, axaṭer Tawrirt Musa tettqabal 24 iseggasen ayagi, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ayen txeddmem d ayen meqqren, xas ma ur tettilim ara au devant de la scène. Tanemmirt s tussda. Alors, ad uɣaleɣ, uqbel ad nfaraq, Muḥemmed Gaya, xaṭer quand même turiḍ adlis-inek s wazal-is, tura aṭas iseggasen-agi, est-ce que ad yili, akken s-nniɣ winna n zzman, ad taččareḍ, xaṭer des fois adlis ad taruḍ, u beɛd ad tesxedmeḍ-t complet s waṭas n temsal, s waṭas isefra, s waṭas n tedyanin, neɣ tesɛiḍ asenfar nniḍen d amaynut? Tanemmirt ɣef tuttra-agi, ɣef tamuɣli aussi, d ayen izaden. Lwennas, d tidet, adlis yezmer, yeɛni, am widak yebɣan, yeɛni, ad s-rnun, t-développin, ulac deg-s, c'est pas un problème. Mais aql-i deg ubrid akken ad s-nernu ayen i ixuṣṣen, ma yella acu d-nerna comme information. Sina ɣer zdat, nettheggi adlis nniḍen ɣef adlis n kra imeddukal ɣef umezruy n Tmazɣa s teqbaylit. Sina daɣen ahil uselmed n teqbaylit i warrac imecṭaḥ. Wagi, yeɛni, d asenfar i yellan. Voilà. Ad tesmektiḍ dakken d kečč telliḍ ɣef uqerru n tiddukla, u tettɛeggim i leqdic i lmend n usmekti n lmut n Lwennas Meɛtub. Akka, donc, nekkini, nekk yiwen seg yiɛeggalen n l'association franco-kabyle, je suis président de l'association franco-kabyle Adrar d'Aubervilliers. D'ailleurs, nexdem, d'ailleurs, teḥḍer Malika, donc, janvier-nni, le 24 janvier, nexdem-as tajmilt i Lwennas. Am wakken daɣen nexdem le 20 avril, tajmilt i 80, tajmilt i tefsut taberkant. Dɣa, tajmilt i yiwen umeɣnas i ɣ-yeǧǧan, Samir Arkam, i nexdem le 30 avril. D ahil l'association-nneɣ, donc, i uzekka. Donc, nesɛa, donc, on a demandé, on a appelé, nessawel akken ad ceɛlen tiftilin, donc, pour allumer des bougies en hommage à Matoub, le 25 juin, donc, azekka à 14 heures. Acku, ɣef acu tamsalt-agi, c'est très, très important. Xaṭer imdanen, neɣ Leqbayel, neɣ Imaziɣen s umata, bɣan ad ilin, ad ḥeḍren deg tejmilin-agi, tegnatin-agi, ad bɣan ula d nni, à leur manière, rendre hommage à Lwennas. Mais ma tessawleḍ yal yiwen deg uxxam-is, yal yiwen anda yella, ad yecɛel une bougie, c'est pour lui aussi demander à ce qu'il y ait une enquête, ad tban tafat ɣef Lwennas, et aussi, daɣen d afekkar ad d-nesmekti amennuɣ n Lwennas deg wahil i nesɛa nekkni. Donc, d ahil akked nqeddec D'ailleurs, di la Maison des langues et des cultures à Aubervilliers, ad yili wahil, prise de parole, projection vidéo, récital poétique par gma-tneɣ anaẓur Boudjema Aït Aoudia, nesɛa allumage des bougies et une collation avec des gâteaux traditionnels. Yak kan ad d-smektiɣ belli l'association donne des cours kabyles, dinna aṭas tiwaculin, ama d arrac i yeqqaren ṭṭafaren taqbaylit. Ad awen-nini i widak i d-islan, i widak, ad asen-nini slama-nwen, azekka de 14 heures à 16 heures. Tanemmirt. Tanemmirt, afud igerrzen. Uqbel ad nfaraq, daɣen, Mass Larab Muḥend Uremḍan. Azul a Kamal. Azul a gma, suref-iyi xaṭer ahat nesṭuqet awal. Maca, Mass Larab, maɛlic, maɛlic, Larab Muḥend Uremḍan. Awal-ik ula d keččini ɣef udlis-agi-inek, est-ce que yeffeɣ-d di tmurt, neɣ mazal ur d-yeffiɣ ara, neɣ ad d-yeffeɣ ussan-agi? Yeffeɣ-d, yeɛni seg uzekka ad yili librairie. Seg uzekka ad yili librairie. U ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-tenniḍ d akken ad yili udlis wis sin ad d-itebɛen, tenniḍ d akken ad d-tawiḍ ɣef l'apport de Lwennas Meɛtub. Aywa, sɛiɣ wagi ad d-imeslayen ɣef Lwennas, u sɛiɣ tlata nniḍen ad d-yeffɣen, yeɛni uqbel taggara n useggas. Wigini, c'est un recueil de poésie sur les poètes n At Yiraten. Sɛiɣ wayeḍ nniḍen ɣef yiwen umedyaz n lǧiha-gini n Tewrirt Ɛemran n Micli, qqaren-as Yusef Ulefqi. U yella daɣen umedyaz nniḍen, qqaren-as Ḥmed Lemseyyeḥ, di lǧiha-gini n At Ṣedqa, At Wasif. Ba, tanemmirt tameqqrant, Muḥend Uremḍan, ɣef leqdic-inek, ɣef unadi-inek, afud igerrzen, ɣef leqdic-inek. Tanemmirt tameqqrant. Lweqt yettazzal. Tanemmirt, tanemmirt. D acu ad d-ternuḍ awal, ruḥ. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ɣef tejmilt as-nerr i Lwennas uzekka. Llant tdukliwin nniḍen, il y a l'association franco-kabyle Adrar, tella association ACT, donc ɣef uqerruy-ines Zayan, am wakken daɣen il y a l'association des Kabyles d'Aubervilliers, franco-kabyle d'Aubervilliers. Tanemmirt. Tanemmirt, voilà. Afud igerrzen. Uqbel nfaraq, Malika, yella wawal ad d-ternuḍ? Bɣiɣ kan ad sen-iniɣ i Leqbayel s umata, tanemmirt i wayen ad txeddmem i Lwennas, daɣen kunwi tanemmirt i wayagi akk ad txeddmem. Yal yiwen ayen i d-yewwi d ayen yelhan, lameɛna ilaq kan ad yili littseɛ lxaṭer, ilaq ad yili s ṣṣfa, s tirrugza, mebla asfuǧǧeɣ. D awal s wazal-is. Tanemmirt tameqqrant i Malika Beɛtub, akka teslam di tedwilt n wass-a, d akken seg ussan-a azekka, s wudem unṣib ad ssutren tulya unadi ɣef lmut n Lwennas Meɛtub, imi yettwaxdam yiwen usenfar, l'étude balistique, akked tikli la reconstitution des faits i tettwaxdem i tkebbanit beddemma dagi di tmura n l'Europe, akken diɣen atik ad xedmen une pétition anida ad ssutren i wakken ad d-tban tidet ɣef lmut n Lwennas Meɛtub. U teslam diɣen atik Mass Muḥemmed Gaya i yuran anazbay, u mazal diɣen atik ad yaru. Nesla diɣen atik i Laseb Muḥend Uremḍan, netta i yuran adlis ara d-iffɣen diɣ azekka, u mazal aṭas n yedlisen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Yelha umennuɣ s ṣṣfa, yelha umennuɣ s nniya, yelha s kra n win i yettnadin ɣef tidet. Xas ulamma lbaṭel tikwal ǧehdit ifassen-is, lameɛna yiwwas ad asen-yebru, imi tidet tugar zzit, yiwwas ad d-tali ɣef waman. Kra n win ileḥḥun ɣef tidet yessawaḍ, s kra n win ileḥḥun s ṣṣfa diɣen atik yessawaḍ, s kra n win yesfuǧǧuɣen ireggem, awal d awal kan, ma s kra n win ixeddmen afud igerrzen d afud ilaqen di teswiɛt icban ta, tlaq tdukli u tlaq tmussni. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.